Halo Dede Ire, halo teman-teman gitu. Dede Ire ini kalau udah siang pagi seperti ini kayak nggak demam, tapi kalau malam kita nggak bisa tidur, dia batuk terus. Udah berapa malam kita nggak bisa tidur malam, teman-teman. Nggak bisa tidur nyenyak. Dede Irenya nangis, rewel kalau malam. Semalam saya tidurnya mungkin sekitar 3 jaman kali. Awal mau tidur nangis. Nggak tahu kenapa, soalnya dia ngomongnya belum lancar. Nggak boleh saya baring, nggak boleh pakai bantal, nggak boleh pakai selimut. Nangis dia. Tapi nangisnya matanya nggak berair, teman-teman. Kenapa ya? Udah 2 malam dia seperti ini terus. Lihat tuh dia main. Kalau siang dia kayak nggak demam, kayak nggak kenapa-napa gitu. Lihat batuk. Batuknya ini nih. Kalau udah batuk dia ya bangun, dia duduk nangis. Kasih minum air putih nggak mau. Cecenya sekolah, cecenya juga demam. Itulah teman-teman, kita sekeluarga lagi pada nggak enak badan, makanya saya nggak upload video, nggak bikin video. Makan nggak enak, tidur nggak nyenyak. Kalau siang kayak gini nih dia main dia. Kita nggak boleh bergerak, makanya saya nggak kerja. Tuh di sini masih numpuk tuh di sana. Untuk beberapa hari saya nggak kerja dulu, teman-teman, nggak apa-apa lah. Yang penting anak saya sehat udah. Udah berapa kali dibawa berobat, suntik, minum obat, dibawa ke tukang urut juga, udah. Tapi masih semalam terakhir dibawa lagi ke tukang urut. Kata tukang urutnya udah nggak kenapa-napa lagi, anginnya udah kebuang semua katanya. Dia nih nggak mau makan. Nih hari ini dia bangun tidur langsung minta snack. Mau makan ini. Mungkin lapar dia. Mama masak ya. Doain Dede Ire biar cepat sembuh gitu. Biar Dede Irenya bisa lari-lari lagi main, nggak nangis, nggak rewel gitu. Biar mamanya juga bisa kerja. Ya.